อะนุโมตะนีนะมะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะអ្នកមត្ថុរតនតយស័កទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះអង្គសូមលើកកំបងហត្ថានមស្ការគោរពរំលឹកនិកសសើរគុណចំពោះព្រះភគវន្តអរហន្តសមាសម្ពុទ្ធអង្គនោះព្រមទាំងព្រះធម៌និងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លារុគេជេវន្តរយាចឧបណ្ណាជេឧបតិវីពុទ្ធាតិអានុភាវេណវិណសន្តោអសេសតោដោយអានុភាពនៃការគោរពតាំងបត្តនមស្ការដ៏សង្ខេបបែបបត់ផ្លៃមកខាងលើមានគុណប្រពុតគុណព្រះធម៌និងគុណព្រះអរិយសង្ឃជាប្រធានសូមរតន៣យ៉ាងខាងលើនេះជួយការពារនិងបញ្ជាបង់នរោឧបទ្រពឧបវន្តរាយការលក្ខណីទាំងឡាយបើទោះជាតុកតូចក្តីធំក្តីដែលបំរុងនឹងកើនកើតមានឬក៏កើនកើតមានហើយទៅដល់សណ្ដានទឹកចិត្តរបស់ញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីនិងសម័យប្រើទានប្រធានកែឋានតលសូមឲ្យសេចក្តីទុកសោករោគនិងភ័យទាំងអម្បាលមនុស្សវិនិច្ឆ័យបាត់បង់ជាអន្តរធានចាប់តាំងអំពីពេលនេះតរៀងទៅនេះគឺញាតិញោមប្រហែលជាសោតមុនហើយតាំងពីថ្ងៃហើយប៉ិនអាត្មាអញ្ចេះដែរញោមគាត់ទេទៅរំលឹកអាត្មាពីព្រឹកមិញម៉ោងប្រហែលជា 7:05 ភ្លឺហើយទេទៅរំលឹកតាំងម៉ោង 7:05 ភ្លឺញោមអាត្មាចិត្តតែនឹកក្នុងចិត្តទៅឯងមិនទេអ្នកទេនោះញោមតាំងតាលីវលីវញោមព្រោះយកមិញតទេនៅខេត្តកណ្ដាលចេញខេត្តកណ្ដាលតទេក្រែ5នៅខាងព្រៃវែងព្រះស្ដេចឲ្យឆ្ងាយផងតំមឆ្លងសាឡាងអ្នកលឿងមកមិនបានចេញផុតមកដល់ពេញម៉ោង7:01ស្រង់ទឹកឲ្យម៉ោង7:02គាត់បានសឹងឲ្យសឹងវាអត់លក់ផងលក់អាចិត្តភ្លឺណាស់បន្តិចស្រាប់ទូរស័ព្ទរឹងដូចកូនកណ្ដាលរំលឹកឲ្យសុបាយបតីអើយសុបាយញោមនេះអើឥឡូវនេះចូលមកដល់ប៉ុនយើងឯនេះហើយគឺមិនបជាក់វែងឆ្ងាយទៀតទេណាញោមគឺកម្មវិធីប៉ុនរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺញាតិញោមបានដឹងដំណឹងលើនឹងជ្រាបគ្រប់គ្នាថាសង្គមក្រុមគ្រួសារកូនចៅរបស់លោកតាគុជគ្រុឌនិងលោកយាយផ្លុងរិនជាប្រធានបានស្រុះស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទផ្ដើមនឹងប្ររព្ធប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីប៉ុនបច្ច័យភូមិនិងចម្រើនបុជនហើយដឹកគុណភក្តីមិនបានបញ្ជាក់រឿងចម្រើនបុជនបច្ច័យ4ទៀតទេណាញោមអធិស្ឋានញោមចាស់ដើមប៉ុនលោកតាគ្រុឌនិងលោកយាយរិននៅណាញោមណាលោកតាគ្រុឌអូនៅគៀនក្រែនេះហើយចុះលោកយាយនៅណេះហ៎ចាំមិននៅឆ្ងាយពីគ្នាមិននៅគៀនគ្នាញោមឆ្ងាយពីគ្នាតិចក៏យកតាបាត់អីឥឡូវនេះព្រោះតាមិនសូវមានណាញោមមានតែយាយច្រើនជាងតាអញ្ចឹងដល់នៅគៀនគ្នាតិចទៅឥឡូវនេះបជាញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទសូមអធិស្ឋានថាមិនបានសម្ដែងប៉ុនបច្ច័យ4ទៀតទេហេតុអីបានមិនបានសម្ដែងប៉ុនបច្ច័យ4ទៀតព្រោះត្រូវយកទៅចាក់វត្ថុអញ្ចឹងត្រូវតខ្សែអាត់រហូតពីមុនមករោងពីម្សិលមិញអាត្មាលើកូលធម៌ដល់ត្រឹមណាដល់មកទេថ្ងៃនេះត្រូវតកូលធម៌នឹងតទៅទៀតអញ្ចឹងបានអ្នកស្ដាប់នៅឯណោះគាត់អត់ជន់កោធរថ្ងៃនេះលើកពីកោធរនេះស្អែកលើកកោធរនោះខាន់ស្អែកលើកកោធរនោះឲ្យផ្សេងផ្សេងពីគ្នាពីប្រុសប៉ុនញាតញោមរាល់ថ្ងៃមានប៉ុនអីផ្លែកក្រៅពីប៉ុនបច្ច័យ4ចម្រើនបជនតកណានុពទានពុទ្ធាពិស័យមានតែប្រមាណមុខហ្នឹងហើយបើលោកអ្នកទេសនាទេតាមប៉ុនញាតញោមប្របាកយុត្តចៈណាញោមចាក់វាអត់កើតញោមញោមអាយេអ្នកអង្គបរិយមិនចាយនិយាយលែងចង់មើលមុខលោកហើយមកឆ្លើយឆ្លងគ្នាតិចមើលបបឲ្យបាយមិញនិយាយហើយបាយបានមកហូបអីហាមើលមកសួរតិចមើលឆាអីឆាសាច់ជ្រូកហ៎អូអញ្ចឹងបានមិនសូវឆ្លើយឆ្លងគ្នាលឺបើឆាមន់បែបលឺជាងហ្នឹងអាអូលងាវលឺឥឡូវឆ្លើយគ្នាបន្តិចណាញោមឲ្យបានឆ្លងឆ្លើយទៅយាយយាយមិនល្ងួយព្រោះមិនសោះល្ងួយមិនងោកកាលណាមិនងោកស្ដាប់ធោះចូលតាមដាននឹងធោះហៅទៅអារម្មណ៍ញោមចង់នឹងធោះឆ្លើយឆ្លងមានន័យថាមិនមែនយើងមិនគោរពធោះទេ
miền này thà ca na dừng trong chất sạp ca na lục xua tâu nhôm lời liếm miền này thà rộng nhốm nâu đường kho nâng á ập miền từ na thế tai bờ sân chỉ xua đó là bay mắt bàn tâm lời mà đó bất chỉ cai nhôm nâu nấy phần chặt nhôm nâu thông trụ lập tiền nào chẳng bất chỉ chẳng à sạp kho ập chẳng ập che ập châu tế to tai à rộng nhôm nâu đường kho đọc chọn đường kho trong chất sạp đường kho ai lâu nay bị chạy lơ câu thó to vì mà sao mình lơ bị thó phụ buồn là đá ngày nay đại bệ sấm á sam cốt chi ở kẹm mẹ cái tên lơ lố của ông trung trang của các sầm đại tốc nông sơn tan tại bệ đọc rứ co nhiệt nhom thọp lư thọp sạp của song lục sầm đại về chung bẩn ấy của song lục sâu là nhiệt nhom sạp rong ngày nhiệt nhom pi bà ra của vẹt sâu nắng cứ bệ sấm á sam cốt của ông trung trang của các sầm đại ẩm pi à bay giữa mốc buồn già ngày nít lơ to vì cô thọ mà sao mấy ẩm pí thọ phụ buồn đài tại ngày nít đo thọ phụ buồn đôi khi vẫn đo trong à bài giữa mốc buồn già ấy hiện kẹp bị bòn nhôm tại chân anh nhôm mà chia sai hai thằng đào mai dây chặt bòn bàn tay chầm trong cối chầm mà tham bị chẹt bị cách bòn nhôm mình ơi kẹp ngày bị té bị pro thọ mà đa tê nhôm dương chia của thôi chun là ná có đôi nữa nè nhôm đâm xoay trong bàn lại xoay đâm đôn trong bàn lại đồn nhôm cả na thưa con tẹt cả na nộp cả tiền trong bắn bị phát rồi bắt con tẹt cả na nộp cả tiền mình chẳng ai dễ hay nhôm cả na con trao kì thưa con phải chạy buôn cắt từ nhú con trao kì đăng trong đăng làm pi a này xong cắt từ nhú trong đăng ta mai cả na đăng miên con ấy khá ở cục cả na miên con ấy khá chỉ đôn cả na miên con ấy khá chỉ ta cả na miên con ấy khá ban chỉ đặt chất cầm nát con trâu pro say từng ở sọc xuôn luôn mà tệ kia chạy cái chăn lẹ bằng lời cạp rạ ca hát hạ bò được hà pe lìa đầm miên đầm máy prà rốt nâng của bật phứ cách cầm một cái thì bắn nề lìa cắt tiền là sắt từ chân đằng chân đôi kia từng ở gặp bắn ra để con vẹt đây bị chạy thằng đào hái thà bờ sầm tay tam chặt nhồng trắng việc của ba do từ chặt cái sạp nổi nó rọt con mẹ cái sạp rọt ngay bị cho anh này vậy nhồng hay sạp nó sạp rồi ngày ấy nè đời từ cao biết bật bọc cục lột từ cao dưỡng chạ rồi ngày lửa gì vậy nè ngay bật bật là mong trầm cả lát mong của muối mà chạ rồi ngày nhìn trong bọc cục lột này nắng vật chu tề mà anh tụ tổ tề bờ tụ tổ là gì hôm nay mong buôn xài sập để tí chật lử chạ rồi ngày là tụ tổ ai lâu nít bị chạ nhiệt nhau một pi ở bài giờ mốc buồn già cầu thọ và dương thay nết bị chạ bị rướng ạ bài giờ mốc buồn già hay chạm khoang này giấy cả việc mà tên nào có bài quạt có cả nóng tên thì cô thôi ai vậy mà mơ ngoài mà là thọc đạp nâng cả tên còn phần phần ngay tên lục ta khuôn lon ít chạm tiếp nữa đời xa chanh đi hơi có nhóm quạt sông đi tên lục ta khuôn lon là mà tên thôi cả nóng dây dây mà mày nẹ thật đạp nội dây khối nó nhôm nhôm cao sợ ông nó khối á lục dây cả nóng dây thật đạp nội nó đây cả nóng tên thôi ấy nhóm họ chạm với nó cả nông là tham tê ẩm pi rương nở rộ prai ngày nông tê nở rộ prai lắm cả nông nát này dây rương thật ta nở rộ miền tề ba nở rộ miền ta nở rộ nơi nào ba nở rộ đăng thật cả lại nông nơi nào hai hai ấy ban chỉ sạt nở rộ mình chẹt sạp ta tùng hôm nay sẽ đầy tốc nở nông than nở rộ nâng than mà nông dương miền sẽ đầy tốc tùng hôm nay sẽ đầy tốc nở nông than nở rộ nâng miền tùng hôm còn nào năng mà phải chạy hơi hơi cứ ọt bàn phải chạy tiết tế bằng chậm lấp nhiệt nhóm cài lâu chăm hồi bởi sạp thô ọt chăm chẳng đang là mạch tế dây à dây tình sẽ bọt tờ than xu hồi nàng toàn kê dàng ninh nhóm tờ tờ chăm hôn là nhổ sạp nó ngồi ban chăm bởi mình ban tầng ốc có ban chăm khlạc tay có ban chăm khlạc tay và nửa thơ mà thơ lo phải chạy chẳng dây dây ta đẩy côn cả nào phải chạy sạp một lệnh cổ ơi sâu chăm thế đi con cha ơi sạp sâu chăm thế thò nâng sạp mốc lệch khôi bắt đầu mình yên nó chỉ phẹn lươi cả nà bộ màn chân nà mà sọng sắc bay mớ chăm tiết nó nhổ chỉ phẹn bay mớ chăm tiết thay vì tha ôi ca cả nà bộ màn con ôi thằng ca tôi thằng chồng kì chỉ phẹn lươi chăm bộ màn chân nà cả nà bộ chăm đây mềm mềm dây nẹ phùm ấy nó nẹ phùm ấy phùm tuồn sang đó nàng ấy nàng khơi nhường mùi tiên nhạc tê tao khỏe ta đấy con nàng bọn cả nàng nâu có bè spiên hồ chia bình bông spiên hồ chia tích đọc bê đo spiên hồ chia xua kê cái thảo miền bọn phở hay cho kê mình đắc bà pi cái lâu bì spiên hồ chia mà nây tiến hay thà cái bè spiên hồ chia nhô ngày nay bà tô là nhạc tê ngọt quá ra mên pê
bởi vì phép cô đào cho bà ta nhổ. À, thầm mà đó kia nồi xía xua cái tờ ta cộng xuống cái ta ớt miên bọn hóa thằng miên bọn là nạp hóa. Đó bê xua tốt nè lộ môi tiết bàn cái thà miên bọn phải chạy buôn bọn tỏ nọc đồng xa nó chỉ phí năng tóc bì cái lâu chiêng tách tiết bàn đó. Ê, phép bà xuyên nồi chiếc mà không chụp bằng phiên hồi chìa. Ê, đó là hai bài con ở mạch con thế đó là phê là thầm mà tê mà đó là phiên hồi chiếc tê bằng con lên lên lực lắm nhớ. Lên lực, ai thầm mà tao ngon bà tao con người ta hổ con này nà khứ bà tê mà lên lực rồi. À lâu nâng nghe mình về cho tê bà chạy ơn nên ngạp nhôm nè tê nó ngon bà ngày quảnh lên tê tuần lúc nắng hả. À tê tê tiệt cho này nhôm. À lâu nè, phân là còn tê đôi ngày môn nhổ. À thầm mà lê tu được sắp bà ta ọt squat ọt hiền lực đấy nó ngay vậy. Ngày muốn tê thì chết bàn lên trong hiện lực từ sạp mạch mạch tê thả mạch. Ngày muốn màu pì ạc ma phong ở sân ngay thoáng đặt luôn màn tích thả sân màn tích ngà ngược lá cặp thò tiền. Đó là phê đài có là đặt luôn đó là cái tê sạp và cái tê màu rơm. Lực tu được sạp máu một toàn bàn dây ấy phong cần là alo mến phô nhốm xếp kia nó một toàn bàn mà một toàn bàn alo phong cần lực tu sạp lăng alo à cái chả hình đâu nà. Tam bất kỳ tê tổ bà đây cái nhóm bánh vì mình cho lên bà đây cái vì mà cho lên để con vẹp bà đây nè. Nó căm là hổ cũng nhiều. Hay đó là hai đăng kỳ khăn bà đây cái tăng biển cao nà màu dây ô dây. Sạp ta alo à thma con là lực lăng alo à cái chả hình đâu nà. À thma thả thma nâu quát. Ý à mấy phắc phắc đó nặng về dây mà anh lê xa thma ra hời. Cái thai chất nó nhiều. À thầm má có ớt mọt ấy đấy. Ây còn mình chạy bắt hay cỡ là tha phân đăng hái quạt ớt miên xua thầm má thầm mạch tiết tới ớt miên đăng tả thầm má tới có thầm đây quạt nóng mẹn tê mọt thầm má nữa. Giờ ta ôi phô bà đây quạt ghi mạch cho ạ cả cha anh phắc nâu tam tiên mình ơn chất ấy cho phắc nông quạt kết nông lúc mà phắc đẹp ấy à. Vậy ta mình ạ quạt nha thầm má hổ ta to ấy mình cao nhiều. Hay à thầm má có mình chạy bắt đây mớ sạp mớ mù ruột bà ná thầm đây lưu bì ơn năng phỏng. Nè ở chân ơi, bàn chỉ lô bu mình sắc nâng nay nhớ, như cái là chân nhớ. Cái là cho nhau mơ, chặt lại màu chuột bật tiên. Bà xanh là tàu ấy ná, thì ho. Bà nà đi con phẹt đây, bà em tàu nà, thì dễ cho mày lô nâu là hôn đó. Xôm ạ nà mô tình yêu mới xôm ạ nà mô tình yêu. Ủa, nâu là hôn. Đôi từ dây dây xa, nhâm hít, đặt xa bài chết đó nhôm. Xa môn mà chuột nhìn tay chết đó. Đó là bê là hôn ấy nhớ. Đó là phê quạt hót quạt ao po vào đây quạt mà hót chào chẳng phần mẹn ao po phé đấy nè ao po luôn quạt nó mà hót chào chẳng tỏ chạy mua cho pi chạy mua cho pi à thà má mình chạy bật đấy chọn sạp mũi của ruột bật ná. Đó là phê quạt hót quạt quạt đọt chào bà thà má ta tê nhô mà thà má tê chả lòng lê nhơi xẹp bà ta lục tàu ôi xong cả mà tô cái nà cái miền bầm non chê lục ta tê tam bất cái nà tê tập đây cái nà khăn à kị bánh nhưng mà tao chụp tê à môn bắt chliệt thay mà kị bánh mà tiền nhỏ bà thơ mà tao mà chặt lại à ninh hai tầm mình miền thọ bờ miền thọ mà lại xong tẻng cai tẻng vỉ cha tẻng chất năng tôn luôn bài là hai em sập hiếp riệp xa rổ ri rẻ tẹ đôi mày mày chẳng ạ. Mình nấy thì con phẹt đấy phải chạy thà ạ à, bài gì mốc buồn giang. Chẳng nhật nhau này nấy sẽ đạp ổng phí ở bài gì mốc buồn giang. Đại là phép sở ma xăm cốt chìa kẹ mẹ cái tên lơ lố. Và ông trông trắc và cả sở tay nhằm phí cô thò ninh. Prao tèng cổ hóa, prao tèng bạp phải chật. Cứ mình phải can thật là cổ hoàn tế bàn chìa viên thò thật buồn ninh. Xong bay tay pháp và chất nẹ để châu sang luôn buôn chỉ pháp và chất nông và sạc nà hơi. Tục bay chỉ miên sẽ khá bắt bẹt một trông ham hơi cả bật mên. Con ta bỏ sân bao bẹt thì khô xong ông nụ hiên tệ loạt sự tệ quanh nha xa mà rạc đấy. Tâu của bật ẩm bơ ở bài dù mốc thật buồn ích. Nôm ơi bị khô xong ông nụ thlẹt nông ở bài dù phù buồn. Nở rốt bẹt ạ vừa cháy tệ để cha là sổ càng. Mình trăm tay phần nó nhôm nhiệt bột bao thì sát xa thì sắp vào đó. Bọc xây tận lai cỏ đôi khí nha nhôm. Bỏ sân bỏ nhôm mình lẹc bong à ba dưới mục ni cháu. Hai bỏ bất nâu à ba dưới mục ni. Nôm sẽ tệ nôm ở nhôm chất tệ vì ba dưới bọn ni. Và đệ sân thị nâu à nà cốt tử chiến bất chết lẹc nông à ba dưới phùng buôn chạy chìa bỏ cọt. À ni lẹc tâu chạy chìa bỏ cọt tâm mong nha nhôm. Mẹn bỏ hai lít lẹc tâu mà bờ sân chỉ dương của phật đã ba giờ mốc nó lẹt tâu được món mềm và hài lên nó nhổ chân dương thấu chi hà ba giờ mốc chẳng buồn nằng à ba giờ mốc chẳng buồn miền ấy là miền ạt thay thuật tạ sở ra thuật tạ
khà thuật tạ pa pa mật tạ miền bùa năng chạm đấy gì ở chạm chạm thà tam lô thà tam nát sâu ạ nó mô tử ni tỏ thà mà đoan bản chạm ạ bài giờ mốc buôn giang đại bệnh trông ham ảo dưỡng chiên viên công quạp bay bập rết miền bùn giang tì mùi ạt thầy thuật tạ chiên nẹ lên xây phải khlấy thế nào nắng nhóm cổng thà tam chiên nẹ lên xây thà tam tì pi sổ ra thuật tạ chỉ nẹ sai cương sở văn tì bay ạ khạ thuật tạ chỉ nẹ lên là bay non tì buồn bà bạc mật tạ chỉ nẹ đại sai cúc chỉ bốc bọc cốt là cọ chàm ăn đó và nâng chàm à. À, lâu bao mình chăm mẹ cả thẹo phía xa có chăm thay mà rạc phía xa chi phải xa chết bỏ dưỡng đà bao mình chăm và lấy có dưỡng chăm không ai đã tì mùi bệnh lục xâm tay nhà bài dưỡng mục tì mùi cứ ạch thay thuật tạ ạch thay thuật tạ miền này sẽ đầy thai chỉ nét lên sảy hai tay ban chỉ bệnh lục trông ham đầy quân phải chạy thai chấn không ai khắc khí sạp dôn chọc bậc nhóm cả ná rôn nâu chỉ mùi bậc con cả ná chỉ mùi bậc đây cả ná khóc ta tham ảnh khóc tê rương dương miên cu sẽ có phẹt rỉ xoa mây bót chỉ rương thơm mà chiến chỉ rương thơm mà ta mình chỉ khóc tô ấy tê tại bệnh lúc xâm tay khăn ông ní ạc thay thuật tắc chỉ nẹ lên xây mình mến miên nây tha dương rôn nâu rồi biếp chỉ lẹc cả ná bậc đây bậc con tê chỉ nẹ lên xây ớt tìa họ ta nhôm mẹn nhôm như người này tên là giấy sẽ đạp với tôn nhôm dương tầng ọc khne ta ta tầng ọc khne nhôm tầng ọc khne ốt tìa họ ta dương nay dây ta nhông cả na để con nói ôi ở lòng đi của anh ơi cả bị sai sập hà sập cho nam muốn cả quạt miền cầm láng quạt chanh tổ xì ở tê sở lây chanh tổ sốc phun kê ở tìa họ tê chanh bị phun đi tấu tổ phun kê xê sốc kê xê nì công kê xê khai kê xê mà tha tâu cả lại nam mía để năng môi tâu ấy non miên này non mùi tiết tâu ấy ninh miên này nè mùi tiết na đầy con à non hơi bẹp lục trồng hàng bảo xanh chỉ dương rung rung tại đây của con dương tại mùi nâng mùi bẹp lục mạnh hàm tê chân trong chỉ nói tì mùi ninh trong tại dương nghiên chặt chân bay cầm nất chân tờ miên này nè tờ miên này non hay chắc chắc ta ta mê nâng nha nhổn chuồn cá chặt chiên ngay còn toàn đăng đặc luôn quạt chạc thế chưa chưa vậy chưa chưa ta nhờ chân bàn bè lục trồng hàng hai tay bàn chỉ bè trồng hàng cà na để dương và bè ắt thay thoát tạng và bè sợ trầy ni lên trầy ni non ở dương vì niệm vì niệm là nhờ bạch chỉ bón co vì niệm trọp sầm bát co vì niệm kê chmo cắt để vô co vì niệm chuôn cát ai vì niệm đó là giúp chỉ vật tiền mấy bàn chia để con phẹt đây bị chặt tại chân sạp sân à mấy bàn chỉ còn từ lên trầy sau vì niệm trọp đá để con à mấy bàn còn từ miền say trơn sóc vì nia cây chúng một cách từ dòng tai để cồn cà na dùng miền say trơn non ở dương vì nia trò ốt tia hò non ở dương vì nia cây chúng một cách từ dòng ốt tia hò ta pro sân và dương miền ở đom phe gì hời dương từ miền nẹt là tây tiết bao ở đom phe gì bao dương mình đăng mình ấy thế tai bao ở đom phe gì bao dương đăng cà rương cà rau chục tọt tên quay cầm nát bắt đăng bắt đầu khnhi chục tọt tên quay cầm nát khnhi non ở đăng lư đào tẹt nẹt là tây vừa ở cua xa bao dương đăng tâu chỉ ấp ao kề một cách từ dốt sau từ xa bằng men men gì khơi bạt bằng kề một cách từ dốt hết đầu xa từ miến sậy trở họ cho địch quân thao về nia trọp giang mấy thò mà đa tại năng trao chấm này trao nơi men men gì nhôm ta pan năng chắc vô lên bạch bị chạy chậu chân năng tiệt tế tại chân năng trơn chậm này trơn nè họ cho địch quân ta về nia dụng chỉ vật ở mấy ban chỉ về nia đo chỉ vật đá này rồi ngay kịp bị chăn kia là nhổ cà bị môn dây dây bị chăn kia miên thấm tật tật xịt tế mèn mèn dây miên thấm tật tật xịt tế bị môn địch quân vẽ đây một loạt miên đây một quân đang tạp lương bị chăn đang bị khăng phần nà tế phần phịa chớn cà bị môn tật tật xịt nữa mà chẳng bờ tất cả xít ở đó chỉ vật tề
ปั้นจูนกาลอายตะสลับได้จูนกาลมันดอลอายุชีวิตกระเปิดแม่ปั้นแต่ปัจจุบันจำตะกี้โยตะกะสิตาโยมตาเพียงน้อยหรือมาปวดนั่งจูนมนุษย์ได้มันละอ้อมนุษย์โคตรมนุษย์ขั้วเต้าสำลับปกโกลกอนั่งเจ้าสำลับเนียงนั่งเจ้าสำลับอากอดนั่งเจ้าเคยโยมโยมเคยวินิจดอลอายุชีวิตเด้จังบานព្រះលោកត្រង់ហាមពព្រះត្រង់ហាមធម៌នេះល្អណាស់ណាញោមញោមស្ដាប់ហើយតអប់រំកូនចៅរបស់ញោមថាណែកូនកូនមិនត្រូវប្រព្រឹត្តក្បត់ចិត្តឧត្តមភរិយាកូនស្រីម៉ែក៏ដូចគ្នាណាកូនប្រកាន់ខ្លួនកូនឲ្យបានល្អជាស្ត្រីអិរិយាបថឲ្យសមរម្យក្នុងទួលនីតិជាភរិយារបស់គេទួលនីតិយើងជាភរិយាមាន5ទួលនីតិយើងជាស្វាមីក៏មាន5ប៉ុន្តែត្រង់ថាមិនក្បត់ចិត្តស្វាមីមានដូចគ្នាមិនក្បត់ចិត្តគ្នាមានដូចគ្នាត្រង់ទី3ចឹងត្រូវតែស្មោះត្រង់រវាងគ្នានឹងគ្នាកុំប្រព្រឹត្តកន្លងចិត្តស្វាមីកុំប្រព្រឹត្តកន្លងចិត្តឧត្តមភរិយានោះសេចក្តីសុខនិងសេចក្តីចម្រើនកើនប្រយោជន៍នឹងកើតមានដល់សង្គមក្រុមគ្រួសាររបស់យើងពោសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនកើនប្រយោជន៍ដល់សង្គមក្រុមគ្រួសាររបស់យើងសម័យពុទ្ធកាលញាតិញោមមើលវិនិច្ឆ័យដល់អាយុជីវិតនឹងក្រាន់តែឆ្លាញ់គេផងពោឆ្លាញ់គេផងមានមេនុកម្នាក់ញាតិញោមនៅជាមួយឪពុកដើរកោកាត់កេសាសក់ប៉ុន្តែគាត់កាត់សក់តែតាមវាំងតាមនគរផ្សេងផ្សេងចឹងទៅពីព្រោះសម័យដើមបើថាក្នុងតកូលស្ដាច់មានអ្នកកាត់សក់សម្រាប់តែតកូលស្ដាច់ទេចឹងគាត់នឹងគឺជាអ្នកកាត់សក់ឲ្យក្នុងតកូលស្ដាច់នៃនគរស្ដាច់លេងជីវីញាតិញោមស្ដាច់លេងជីវីគឺនាមម៉ឺនកាបដីមន្ត្រីរាជការបុត្រាបុត្រីនេះស្ដាច់លេងជីវីទាំងអស់ស្ដាច់វិញជីវីក្តីបើត្រូវការកាត់កោសក់នឹងគឺត្រូវតរគាត់នឹងហ่าដល់ថ្ងៃមួយគាត់ទៅកាត់សក់ឲ្យប្របាទលេងជីវីស្ដាច់លេងជីវីនាំកូនប្រុសនឹងទៅចាំមើលវិនិច្ឆ័យដល់អាយុជីវិតយ៉ាងម៉េចបើសិនជាយើងឆ្លាញ់ស្រីបើសិនជាយើងមានស្រីច្រើនដល់ពេលដែលទៅជាមួយលោកឪពុកស្រាប់តែឃើញបុត្រីនៃស្ដាច់ប្របាទលេងជីវីនាងលេងចាក់វីបត្រីដាច់លេងជីវីនឹងឯងមានរូបសម្បត្តិស្អាតឆោមលោមស្រស់បោះផោរផង់គួរជាទីកយគុណនៃមនុស្សផងទេវតាស្រស់នោះសែនស្រស់មហាអស្ចារ្យហើយញោមទេព្តាមិនស្មើនឹងបត្រីនៃប្របាទលេងជីវីផងគ្រាន់តែឃើញភ្លៀងចាប់ចិត្តប្រតពតកើតសេចក្តីស្នេហាភ្លៀងបើកើតសេចក្តីស្នេហាភ្លៀងឃើញគេភ្លៀងស្រឡាញ់ផ្លែតណាយេក្រាន់តែឃើញភ្លៀមស្រឡាញ់ផ្លែដូចកូនយើងឥឡូវចឹងណាញោមយេទាំងតែមិនទាន់បានឃើញមុខគ្នាផងជួនកាលគេទៅទទួលរស័ព្ទនឹងអាឡូមកសទូកក្រោយលឺកាលពីដំបូងកាលអាឡូចូលដំបូងច្រឡំលេខដំបូងហៅមីងហៅពូដល់កន្លះម៉ោងក្រោយលឺសូកូនឯងអូនឯងមកណាចឹងក្រាន់តែលឺសំឡេងទាំងតែមិនទាន់ឃើញមុខគ្នាផងក៏អាចស្រឡាញ់គ្នាបានដែរក្មេងឥឡូវក្រាន់តែស្រឃើញគេភ្លៀមស្រឡាញ់ផ្លែកើតចិត្តស្រឡាញ់ប៉ុន្តែមិនហ៊ានចាញ់ស្រីទេព្រោះនាងជាបត្រីនៃស្ដេចចក្រផែនដីស្ដេចផែនដីឯខ្លួនឯងជាតកូនក្រខ្សត់អត់ភ្លៀនឪពុកជាអ្នកកោកាត់កេសាអញ្ចឹងទៅដល់ផ្ទះវិញប្រាប់លោកឪពុកបាយក៏មិនហូបសម្រាងក៏មិនសម្រាងកើតចិត្តដែរណាញោមបាយក៏មិនហូបទឹកក៏មិនផឹកដេកក៏មិនដេកឪពុកឆ្ងល់សួរណែកូនឪពុកតើកូនមានរឿងអីកូនបានជាបាយក៏កូនមកហូបទឹកក៏កូនមិនផឹកដេកក៏កូនមិនដេកបានប្រាប់ឪពុកត្រង់លោកឪពុកកូនទៅជាមួយលោកឪពុកឃើញបុត្រនៃប្របាទលេងជីវីនាងលេងជីវីបុត្រមានរូបសម្បត្តិស្អាតកូនស្រឡាញ់នាងលេងជីវីបុត្រណាអើអោចាប់ផ្ដើមក្រាន់ទៅលើប៉ុណ្ណោះធ្លាក់ខ្លាំងគ្រប់ទាំងញោមចោះខ្លួនឯងជាអ្នកក្រខ្សត់អត់ឃ្លានហេតុអីបានជាកូនខ្ញុំទៅស្រឡាញ់កូនស្ដាច់ញោមมันធម្មតាទេស្រឡាញ់កូនស្ដាច់ឲ្យយើងជារិះសាមញ្ញណែអាស្នេហាវាមិនប្រកាន់វណ្ណៈអញ្ចឹងណាញោមអត់ប្រកាន់វណ្ណៈទេឲ្យតែឃើញគេស្អាតស្រឡាញ់ផ្លែប្រុសយើងចឹងហ្មងញោមបច្ចៈរឿងយើងឯនេះវិញដល់តែពេលកើតចិត្តស្រឡាញ់អញ្ចឹងញោមប្រាប់លោកឪពុកស្លុតចិត្តក្រាន់ទៅលើខំលួងលោមឲ្យកូនប្រុសឪពុកកូនកុំស្រឡាញ់គេអីណាកូនគេជាបត្រីនៃស្ដាច់ផែនដីគ្រួសារយើងជាគ្រួសារខ្សត់អត់ឃ្លានបើដំណឹងនេះដឹងលឺដល់ព្រះរាជាម្លេះសំយើងមានតោកទៀតណាកូនអញ្ចឹងយើងស្រឡាញ់អ្នកណាឲ្យសំនឹងខ្លួនយើងឲ្យសំនឹងឋានៈរបស់យើងក៏សំនឹងឋានៈរបស់យើងកូនកំកើតຕົកបុកម្នាញ់ចាំឪពុកស្រីទៅដឹងអ្នកដែលនៅក្បែរផ្ទះយើងឲ្យណាកូនគ្រាន់តែលឺចឹងខ្ញុំងាប់ឥឡូវឲ្យខ្ញុំមិនស្រឡាញ់ទេអ្នកចិត្តផ្ទះណែអាកូនយើងខ្លះវាស្រឡាញ់គេនៅកំពង់ចាមឯណោះម៉ែតដឹងឲ្យចិត្តផ្ទះនេះមិនព្រមយកទេព្រោះយាយគាត់ខ្លាចតំណងដៃបើការកំពង់ចាមនោះហៅអ្នកកោប្រៃអាណាកទៅ
chăng chăng ta tăng nẹt chết tẹt ni ao bắt nà con dương thì mình sờ lanh vì ta sờ lanh nẹt cả phong chăng vì ta sờ lanh nẹt bắt ta bò nè mà thà chăng bẹp mè này đắt nhiều cho tì ho tì dương vậy vậy mà con sờ lanh nẹt cả phong cha bắt ta bò nó ai đừng co vào đây nó hao à na cái tấu không tha chầm lòng đây chọn kỳ hoạt sập chăn mà hỏi đòi con đây như là mùi nâng phóng chọn cá mình tất cả nó chật chật ní chọc nọc hào nhiệt hào mật son cho nó đầy với tất cả mà đây nó miền phía nào cái tấu nó nhổng và nó câu như mà mình sẽ lại nhảy nhổng và sẽ lại vì tất thấu ở nào và thọ tờ nâng và thời nào thọ tờ nâng ai chẳng ẩu bốc vò mấy câu mình sẽ đọc còn vò mấy câu mình sẽ đọc cao tốc mình sóc chất bay có mình hốt xâm ran có mình xâm ran chất tớ scom hốt đọt đạch chọc sạp nhổng mưu Slang kê đọt đạch cho slap nó nhổ đạch cho slap ní bệ lúc xâm đánh thả ác xa bóng hai đấy bạn là xa bóng ta cao bóng với ấy cao mong bị sạch đầy sạch lành và cao mong bị sạch đầy sạch lành anh nông hai bạn bệ lúc trông trạp phần đạch sạch đầy thả ca na thì dương của bật sấy ạch thay thuật tạ ní cứ chuôn cao ai bị nê trọp chuôn cao ai bị nê kê chmô cắt thì dô chuôn cao ai bị nê khát bóng bê lửa liên nâng chuôn cao ai bị nê đó là giúp chỉ vật tiền bạch chỉ bọn nỉ bảo sân chỉ dương của bật chăng trao cao ở rô và cao rô slap bạc bằng chỉ vật tàu bảo tốt bay chiên đẻ nụt kì mân mau sầm lạp dương đôi sạch đây chẳng này phải chắn có cao rô slap luôn này này ai chân thở kết bị chà na mên tên nê clay clay bằng nâng chóc của xài sắp để ti chiên hới à lâu chô đào cô thoa tì bì bỏ dương tì mũi ạch thay thuật tạc bằng nâng slap bà nó dây bà nó nói mình về tì tì ở lâu chô tì bì sổ ra thuật tạc bà lục trông ha mà bà dù mộc tì bì cổng áo dương xe và bất cương sở văn ca na để dương của bật cương sở văn trao nom ở dương vì nét đôi kia chẳng nhổ pru hà bay giờ mốc nít của bật à bay giờ mốc mũi nào vì nét đôi kia bè lô sầm đây thằng vì nét tàng tro vì nét tàng pin vì lia vì nét tàng cây chim ốc cắt để dốc vì nét tàng là dốc chỉ vật đôi kia chẳng đôi nằng dương của bật say càng lời chẳng mạch bàn bè lô sầm đây chẳng cho con tập phát ra so hà mạch bàn khôi cây chim ốc đá để con thò mặt đá mà nô dương che đằng kho đằng trâu đằng con đằng bát đằng con đằng tốt đằng mai đằng ấu đối con chào người nói che đằng mặt ai đằng mặt bọc đằng con đằng tốt à sẽ ai đời xa sẽ tệ bạc quạt đằng tàng nâu quạt nâu squal mặt ai nâu squal là bọc xa lo sẽ văng tôn tu men tên là mướp bao mình lên squal mặt ai squal là bọc nì dây chỉ mùi mặt ai chuôn cá ư ai ảnh men men nhỏ à nâng đời xa ấy đầu xa thì châu triệt nặng chân cà na châu chiết nâng trán vừa ơi mà nút bạt bằng sợi cà na bạt bằng sợi chuôn cà mình trăm tay mân nỉ dây đằng khọt tàu cột tiệp tê thèm chẳng chuôn cà nâng ấy à sau trả xa bóng ai thà sau khôi kê chmô kê tử vô tử chê chiên nị điên mẹ nẹt ở tây tôi chuôn cà là hốt đọt đào xa có miên mẹ nẹt lá là nhổ chuôn cà đây nó có ba pin tắc mà dục tôn tư nâng pin nẹt cái nó có miên mẹn mẹn vậy hay hay à sau trả sau kê chmô mẹn mẹn nhổ này ở tiệm họ nè tham gia ở tiệm họ bảo sân chỉ crua xa cỏ sai trường sở văn chẳng phải chẳng một phần tôm bay chỉ miên côn còn mong sát chiêng bách tờ tiết cỏ kê ở trọn bàn đây mềm mềm nhộp này về khâu đòn côn còn mong dương tiết này nhộp hay bẩm miên côn prong vây côn prong năng tờ xây tờ đăng ao pu nhà na cỏ kê mình ao như thật còn do pu nhà năng pu hắc mặc pu về ăn pu về xa miên trẻ họ gì ấy để khơi nhét đi làm mày khơi khâu kê cho một cái tờ do pu bồng bồng bầu ấy mềm mềm như vậy khâu chẳng bàn bè lục trong ham ta cầm áo dương sai cương sở văn của sai cương sở văn phần mình chẳng tê nhau mà ở lâu ni tèn vật trụ cái đầy tèn tu được tốt cái đầy phần vật trụ riêng toàn tê bởi tu được tốt nhộn bao bọc na mau na pê na cổng miết nạc cương năng bạc men men nhộn sai cương năng ta cục tật bọc tật bọc nhộn vì chút ơ rô bình đất lên khơi nó là gì là hốt đò nẹ prai prung mai nhà thma thlop sở sao ta chia nẹ prai ta sạp tật tật cam đọc xa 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 đọc xa bạch đồ bạch dương bạch đồ bạch dương cổng máy như vậy thuộc mơ từ tuổi lược à đọc xa nâng tật tạ nâng bạch đồ dương bạch đồ dương hay nẹp bạch không ai nó để kê từ tuổi qua tật quạt miên chìm này chạy đăng chạy ọp rung kê trầm trấu sạp tật sọc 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 tật cam đọc xa bạch đồ không ai đây à nâng hơi nhôm đây là con phẹt đây là rô bẩn đất lên khơi quyền lọc ông này nhổ à lâu nên mình trăm tài lọc tài mà nụt nia dương này tên lọc là hốt đòn nẹ tay nó tiết nó nhổ kì do xe áp bia cho ta xe nói nẹ tá áp bún nhổ áp bún kịp xe áp chốt đây môi nước cái đào tu kì nẹ tá ấy kì xe áp bia ói mình xuất đòn nẹ tá tiết mềm mềm gì mình nôm tài mà nước khôi tiết tài nôm đòn nẹ tá nó khôi tiết hay dây slap tâu cao dây nâu rô này nhổ mình hiên đào chất tế xa thông khăn bàn quăng đó là dây slap tâu cái xe áp bia nhớ không? Ôi không ai mẹ không ai ông đạch sao tiết này nhổm tìa hó thế
mình lao mà hốt cả đôi chót bên là dương kết kết phong nhau mà hay bờ sân bên là nên mẹ dương nẹt kết tên nẹt na nẹt kết nhổ nẹt đần đâu lư dương nẹt kết chênh sẽ cái đây bờ ca chênh bầm ram mau nẹt thằng ông nâng kia mình hiên sai thế kê mình đai vô xa cả đôi à cương bạc qua đó bị chia sóc cặp hiệp bị chia chôn kê kê mình đai vô một sai tam rồi dạ rồi lo kia là cắt tam rồi dạ và trụ tam rồi dạ tôi sẽ nào đây thế phân tại miền lộ miền lộ phần kê ọt dài ọt dài chỉ xa thì là nặng tới phần miền lộ lộ cả ọt lộ chỉ xa thì là nặng đấy cái lộ miền cả lấy bọc kê bờ sân chia nẹt na cái đăng thà nâng người bạc qua sau cặp hiệp hai nẹt đâu thì trong hốt tàu hốt kia ai chọc kê ọt sai chỉ xa thì là nặng tê phần ta lâu mê đại na vô mới ca ọp rung mình miên xài xong bờ sân chia địch con cổ của ông trong chua bọc kể xài toa ta mặc hai đôi bật chú ấy toa là mặc hai pi bay roi buôn roi bọc lạc bàn kể ỏi xài ta bở rương à cọ lúc mày buôn đọc năm lịch lưu rương à cọ bọc lộ môi mình trăm bệnh lúc thì chua lo việc xài ổng xài ỏi mà mèn mèn nhờ khơi sọc mai dương hay tờ ri chấm ra để nàng kê ban nhổ ri chấm ra mình cao tê hai tay bàn ri chấm ra mình cao mau bị ca ọp rung việc sạch sao mình miên ca ọp rung ở ban từ lông từ ly đó phải chia phổ rồi mình miên chấm này che đăng phải chia phổ rồi ca nạc sọt chấm này đăng phải tê chia ở ri chấm ra tê hay nhôm nhôm đôi khi đây bà con say bên con ai cũng liên chọc bạn đốt ban là thấm bạn đốt ban làm bạch hiện to tiên tê dương chỉ sấy của ba chị em chung về sạch ở miền tục sạch chẳng tiếc là nhổ con mày chăng ao con tự nhiên và ao tự nhiên hay bà con pro pro với ọt cái này lâu giờ ta đặt cái này tham ta con nhiều xiết xiết kiên na tao bị mình bà lâu kì cứ tự tua tự ao ao tự con đẹp cro ọt miền cái này lôi ọt miền lôi chuột đẹp ao tự nhiên nhiều tàu do chấm này và tự do chấm này không bằng liền và tê đây cái chưa lươn cứ phải chia chôn bọc kê cái miền chấm này che đằng trơn và chấm này che đằng trơn chẳng bị chạy nhiệt giống cột bò thì xa tháp bẹt tì pi ở bài dù mục tì pi cư bỏ ông hán cầm áo dừng sai cương sở văn và cầm áo sai cương sở văn ở chân cạp và thơ như nào nhớm cà na dừng phát trơn bạc qua đo sọc và phía bỏ dương đang phòng đây bỏ phòng đây nãy vì nếp đó là dụng chỉ vất cà na phát dù dù tốt cao tì tật và cao tì tật xa lạp tử à thơ mà sọc nẹ ọc nhà mà nẹ phần bạch bị chanh một quả tết quạt hàng coi nhổ hàng coi hãy quạt lao tập bay mà đong quạt tinh bị chân máu nhau bị dồn hoang máu cứ mà đo chiêng mà quan là mà đo sao chiêng mà quan nó vậy hay tinh mà đo sao pi cây mà đo chiêng mà quan hãy từ lên te quạt cả đau từ sâu môn và con quạt thì môn từ chăn được te quạt sâu môn nó te quạt mình đai khơi quạt mà thay cùng mà đo này ắt thay cùng mà phân tay thì môn tập te quạt từ chẳng hay tập đo te quát bao nỉ dây thò mà đá xem mà chẳng thò mà đá ăn miên sạch đây cửa rộp đây nhau câu cai nhau mà hay bấm pan bấm pon câu bạc quát chẹt là hay đó là pel bấm pon quát bạc nè và ông xà để quát hộp nó mà đo sạch chiêng mà quan nó để cuốn cho lôi cái chai mà hỏi là nhớ lôi cái bị sao sang ngày cho mà đốt luôn cái bàn mà ấy đó là pel hay bấm pon bẹt ta để cuốn nè xà quát hộp sao để mà đo chiêng mà quan mà tham tạo bờ cát ma bên miền núi mà lăng hao giờ tới chui nhặt cỏ sạt ọt liền chui đào ong cà khmer cũng liền nhặt cà cây cà tây mà lại xong miền phải giàu miền cây một cách thì giàu hai bàn còn bàn cứ sờ lại chui đào nhặt từng lúc bàn sóc cả đông luôn mà nia từ tiên mà lại xong nhặt cỏ và bàn chui quạt giờ bạn mà quan là la đầm lay xa mà đo nhưng giờ tới chui quát đang quạt bài chặt bàn ná nó giống chắc từ nắc nông chặt chẳng thấy bàn hiền hòa thế hà toàn lo su nhô ám hết bàn không vẫn tinh sẽ là một đồng đo chiêu một con và tham đăng tiếp bàn tay cái nào thà nâng việc bầu sọc thì bầu sọc thì à thà má con mình ngọt đo bà man khai cõi máu lưu sâu bà con bà con tê mà để con cái nào dùng hấp hít xua tham hết bàn dùng nhôm để con ơi đây cái nào sẽ lọc bay ngay rồi đo đăng luôn tê để con à lâu lâu pet Việt Nam mà nè hay thà quạt chư ấy thà đăng chư ấy tế bằng bẹt cái lọc cái thọt mà ta thao mà quạt là sao ta bắt mẹ đáy nhổ nè à nên bị bao là hốt đó thao mà bằng ba tay nó sao mà bằng mẹ đáy nó nhổ à nâng bao là mẹ tên nhổ bao là mẹ tên chăng non bằng đam nâng mà bạp bao bao phong tạm bất đặt mà mình hiên dây tế bộ quạt đẹp thông bằng tay quạt ao đặt mà tì sạp bạp và đam nhờ bộ quạt lọt sạp mà xa ai nữa đây bay ngay ở đằng luôn là hốt đằng luôn quanh nhau mà thật chặt tăng bị quạt đằng luôn hơi chia quanh của kê miền lôi trà ấn tàu mơ nó Việt Nam chia quanh coi bị chia hơi nó nhôm cho bị lốt đó mà nông na sâu và hai quạt miền khai chung ban châu cho nam và man khai môn và man ngay môn nữa
ថ្ងៃចូលឆ្នាំគាត់ដប់ប្រពន្ធរបស់គាត់មកគាត់អាត្មារាល់ឆ្នាំប៉ុន្តែគាត់មិនដែលចូលមកថ្វាយអង្គមអាត្មាក្នុងគាត់ទេចូលតែប្រពន្ធកូនមកគាត់ទេស្រាប់តែចូលឆ្នាំឆ្នាំនេះញោមមកហើយគ្រាន់តែចុះពីលើឡានសវ៉ាកាន់ស្រាក់កាន់ផ្លែឈើមកថ្វាយអង្គមុនប្រពន្ធគាត់ទៀតបាទអាត្មាតអណោះឲ្យក៏ស្លោតឲ្យស្លោតម្លេះអូអាត្មាចង់រត់ទៀតចឹងណាញោមខ្ញុំដែលឃើញមកថ្វាយអង្គមបងចុះម្ដងណាមិនក៏ស្លោតឲ្យស្លោតម្លេះងើបពីងាប់3ថ្ងៃមកវិញស្លោតហ្មងចេះថ្វាយអង្គមចេះយួរស្រាក់ចេះអីញោមហើយដល់ទៅដល់ផ្ទះគាត់កុំថាឡើយដល់តែគាត់ឈប់ហូបស្រាផ្ដាច់ចោលសំបីតបលែតេញផ្សារក៏អត់ឲ្យប្រពន្ធគាត់តេញដែរគាត់ចាំថេលើស្រាក់ក្រោយផ្ទះគាត់ដាំបលែក្បែរលយកៅគំនិតស្លោតដល់ម្លឹងណាយាយសំបីតបលែគីមីក៏លែងហ៊ានហូបដែរអាចឹងផ្ដាំផ្ញើផងបងណាក៏ពៅខ្លាំងពេកអាហ្នឹងវាពៅតាំងពីបាតដៃរហូតដល់សិនប៉ាត់សល់ប្រពន្ធមីដៃហើយគេឯណោះគេមានលុយរាប់លានដុល្លារគេទៅដល់ណាក៏បានដែរហើយចោះយើងឯណេះបានស្អីលោកគូលោកកបីក៏មិនគ្រាន់ដែរញោមអញ្ចឹងគិតផងពិចារណាផងត្រេះរេះផងអត់ប្រយោជន៍ទេក៏អត់ប្រយោជន៍ទេអត់តម្លៃទេមានល្អអីនឹងសុខភាពញោមឯងវាមានតែជាតិអកលព្រោះមានតែជាតិអកលអាត្មាមិនមែនអ្នកធ្វើស្រាទេប៉ះអាត្មាដឹងថាអានឹងវាមានសត្វជាតិអកលទាំងអស់អត់មានអីល្អទេញាតិញោមអត់ល្អទេអញ្ចឹងយើងគិតត្រេះរេះពិចារណាគិតដល់សុខភាពយើងបើស្រឡាញ់កូនយើងបើស្រឡាញ់ប្រពន្ធយើងបើស្រឡាញ់ម្ដាយបើស្រឡាញ់ឪពុកបើស្រឡាញ់ប្អូនបើស្រឡាញ់កូនបើស្រឡាញ់ចៅបើស្រឡាញ់ញាតិបើស្រឡាញ់មិត្តបើស្រឡាញ់ខ្លួនក៏បីកាត់បន្ថយបកាត់បន្ថយស្ដាប់ពធទេសនាដូចគុណព្រះក្តីហើយពីមុនមកធ្លាប់នៅជុំគ្នាមួយខែ30ថ្ងៃហូបជាប់រាល់ថ្ងៃរំងឥឡូវបានស្ដាប់ធរដូចគុណព្រះក្តីមួយខែ30ថ្ងៃលែងហូបមួយខែ30ថ្ងៃមួយខែហូបតែ2ដងម្ដងតែ5ដល់10ថ្ងៃបានហើយអត់ដែរទេហ៎ប៉ិនគិតណាកាត់បន្ថយបកាត់បន្ថយចឹងសុរាថតតៈព្រះលោកត្រង់ហាមថានាំឲ្យយើងវិនិច្ឆ័យវិនិច្ឆ័យទាំងទ្រព្យវិនិច្ឆ័យទាំងពេលវេលាវិនិច្ឆ័យទាំងកេរ្តិ៍ឈ្មោះកតញ្ញូរហូតដល់អាយុជីវិតទៀតហើយវិនិច្ឆ័យពេលវេលាយ៉ាងម៉េចញោមបើថាផឹកពីល្ងាចស្វាំងពីល្ងាចដេកឯងដល់ល្ងាចស្អែកវិញខាតពេលវេលារត់ទៅធ្វើអីក៏វាមិនកើតបើធ្វើអីក៏វាមិនកើតអញ្ចឹងគិតត្រេះរេះពិចារណាឲ្យមែនតែនពិចារណាឲ្យមែនតែនអខថតៈទី3លបែងភ្នល់លបែងភ្នល់ញាតិញោមដឹងហើយណារាប់តាំងពីលោតោតាំងពីបៀតាំងពីស៊ីគូតាំងពីទៀងលែនតាំងពីវៃកតេតាំងពីអីទៅហ៊ីស្គាល់កតេស្គាល់ទៀងលែនទៀតណាញោមបួសតាំងពីក្មេងតាំង14ឆ្នាំមិនម៉េចបានស្គាល់កតេស្គាល់ទៀងលែនបើលឺសូកេថាអញ្ចឹងញោមហើយមានទៀងលែនអញ្ចឹងមែនទេហើយអាហ្នឹងគេលេងយ៉ាងម៉េចវិញហ៎អត់ដឹងទេសត្វអ្នកអត់លេងដូចគ្នាណាណាហើយចុះកតេហ្នឹងមានទេកតេហ្នឹងមានដែរហើយអាស៊ីគូហ្នឹងមិនដឹងហ្នឹងមានដែរមានដូចគ្នាហើយឡូតូអាហ្នឹងអាត្មាដឹងឡូតូអាហ្នឹងដូចគេក្លុកក្លុកណាក្លុកក្លុកហើយយើងដល់ហ្នឹងចាំចាក់អស់ចាក់រូបក្តាន់ចាក់អីចឹងណាអាហ្នឹងឡូតូអាមែនទេគាត់អាហ្នឹងខ្លាឃ្លោកហ្នឹងមានខ្លាឃ្លោកទៀតអឺម្ចាស់ថ្លៃហើយតបួសបើសិនជាបួសនៅកំឡោះមុននឹងបានមកបួសតតវិញ្ញាណដល់ហើយអស់មិនមែនអីគាត់អត់បានរៀនប៉ិនព្រះលោកត្រង់ប្រាក់ប្រកាសសម្ដែងថាវិនិច្ឆ័យញោមលបែងភ្នាល់ផ្សេងផ្សេងលបែងអវ័យក៏ដោយឲ្យតែលបែងភ្នាល់នាំឲ្យវិនិច្ឆ័យដូចគ្នាបើវិនិច្ឆ័យដូចគ្នាវិនិច្ឆ័យទាំងទ្រព្យវិនិច្ឆ័យទាំងពេលវេលាវិនិច្ឆ័យទាំងកេរ្តិ៍ឈ្មោះកតញ្ញូជួនកាលវិនិច្ឆ័យដល់អាយុជីវិតទៀតវិនិច្ឆ័យដូចគ្នាចឹងអវ័យមុខទាំង4ហ្នឹងអាម៉េចបានក្រាន់តលេងលបែងសោះកណាមដែលឃើញពីណាគេលេងលបែងរហូតដល់ស្លាប់ទេបើសិនជាយើងលេងអត់មានពេលអត់មានវេលាអត់ហូបបាយអត់ហូបទឹកអាចាញ់ដាច់សេះមួយយកសេះតាមនោះណាញោមពាក្យចាស់បុរាណលោកពោលតុកថាអញ្ចេះចោលប្លន់នៅសល់ផ្ទះអស់ប្រាក់មាសមិនជាអ្វីឆេះផ្ទះនៅសល់ដីអត់បាយឆីដីលោកបានចាញ់លបែងនៅជីវិតបើចេះគិតវិលវិញផ្កានញៀនឆ្នាំប្រចាំប្រាងកែលែងបានស្លាប់ទាំងរស់ណែបើសិនជាចាញ់លបែងនៅជីវិតបើចេះគិតវិលវិញផ្កានញោមយល់ត្រង់ចំណុចប៉ុណ្ណឹងបើចាញ់លបែងនៅជីវិតថ្ងៃនឹងយើងធ្លាប់ប្រព្រឹត្តខុសទៅលេងលបែងមែនខ្ញុំចាញ់លបែងថ្ងៃនឹងខ្ញុំមិនទៅលេងលបែងទៀតទេខ្ញុំកាត់ចាត់ទុកថាខ្ញុំចាញ់ថ្ងៃនេះទុកជាមេរៀនខ្ញុំលែងត្រឡប់ទៅលេងលបែងទៀតហើយខ្ញុំបង្វែរមកខំប្រឹងប្រែងរកស៊ីឡែងរែកពុនជាមួយប្រពន្ធកូនរបស់ខ្ញុំអានឹងក្រាន់បើឈ្មោះតែចាញ់លបែងនៅជីវិតបើចេះគិតវិលវិញកានប៉ិនបើសិនជាដូចពាក្យអ្នកលេងលបែងគេថាម៉េចដាច់សេះមួយយកសេះតាមអញ្ចឹងណាដាច់សេះមួយយកសេះពីរតាមអាដាច់សេះមួយយកសេះពីរតាមនឹងចេះណាញោមមានន័យថាថ្ងៃហ្នឹងវាចាញ់អស់100,000ស្អែកវាលុកគោបាន200,000ទៅតាម100,000ហ្នឹងមកវិញ
អានឹងដាច់សេះមួយយកសេះពីរតាមអញ្ចឹងមែនយោថ្ងៃនឹងចាញ់20ម៉ឺនស្អែកឡើងមកលុកមេគោមិញ7មួយបាន20ម៉ឺនតតតតាមអា10ម៉ឺននឹងមកវិញហើយយក20ម៉ឺនតតាមចាញ់20ម៉ឺនស្អែកឡើងលុកសែមកអំពកបាន40ម៉ឺនតតាមយកអា20ម៉ឺននឹងមកវិញដល់អស់អា40ម៉ឺនលុកផ្ទះមួយទាំងមូលតតាមយកអា40ម៉ឺននឹងមកវិញដល់តែពេលគោក៏អស់ដីក៏អស់ផ្ទះក៏អស់នៅខ្ទមក៏ដោយអាហ្នឹងហើយដាច់សេះមួយយកសេះពីរតាមណាបងកឹតផងប្រកឹតផងលះបងចោលអត់តម្លៃទេក៏អត់តម្លៃទេកឹតពីខំប្រឹងរកស៊ីលីសែងរែកពុនបើចង់សុខចង់ចម្រើនចង់មានចង់បានតើយើងប្រឹងបានមិនមានប្រឹងផែញរកស៊ីលីសែងរែកពុនបានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើននឹងមិនមានហើយកុំតែជឿលើអរុខអរិយអ្នកតាបាយសៃលាងភ្នំក្រំថ្មអាណាគេឲ្យយើងសុខគេឲ្យយើងចម្រើនគេឲ្យយើងមានគេឲ្យយើងបានកុំតែខ្សែចកេះស្រោចទឹកបោកក្អមឯណានោះសេចក្តីសុខនិងសេចក្តីចម្រើននឹងវាកើតមកអំពីខ្លួនយើងបើកើតមកអំពីខ្លួនយើងអត់មានណាឲ្យយើងសុខអត់មានណាឲ្យយើងចម្រើនអត់មានណាឲ្យយើងមានអត់មានណាឲ្យយើងក្រទេអាស្រ័យលើខ្លួនយើងកុំចេះតែជឿញោមញោមអាត្មាឃើញអញ្ចឹងខ្មែរយើងច្រើនអញ្ចឹងបានចេះតែក្រហើយនៅតែខ្ញុំគេហ្នឹងណាញោមមកពីមិនព្រមជំរះអតិថិអត់ប្រយោជន៍នឹងចេញបើអត់ប្រយោជន៍នឹងចេញអាម៉េចបានថាអតិថិអត់ប្រយោជន៍ឧទាហរណ៍ញោមពេលដែលញោមការកូនក៏ហើយទៅចោះអានឹងជាទំលៀមរបស់យើងការនឹងត្រូវតែដេញពលាត្រូវតរងថ្ងៃខែឆ្នាំលេខនឹងវាល្អអានឹងជាទំលៀមរបស់យើងពីដើមមកអាឡូវកំថាឡើយដល់តកាសំបីទៅធ្វើប៉ុនក៏ញោមដេញលេខយកអាលេខល្អដែរញោមយាយអ่ะមកយាយស្ងាត់ងាត់អត់ហើយលោកថាលឺលឺពេកហើយញោមឥឡូវជឿអញ្ចឹងជឿអត់ប្រយោជន៍អាគេបោកប្រាស់នឹងជឿអត់តើឲ្យគ្រូគេតោះទាយអាម៉ែអូននេះមិនប្រមជូនចេកជូនណៃនំទេតាំងពីយួចេកយួអីនឹងយួបាយនឹងតាក់ស្រាក់តាក់ស្រាក់យកទៅផ្ទះលោកគ្រូហើយឲ្យលោកគ្រូគេដេញជើងលេខណាយាយាថ្ងៃនេះថ្ងៃខ្មោចស៊ីណាយាយកុំចាញ់ពីផ្ទះកុំតរស៊ីអីនៅក្នុងផ្ទះចុះថ្ងៃនឹងមិនល្អទេកុំចាញ់ក្រៅផ្ទះយាយឯនេះខំនៅតែក្នុងផ្ទះគ្រូគេថាអញ្ចឹងអត់ហ៊ានចាញ់ក្រៅផ្ទះចុះបើញោមជឿអញ្ចឹងឥឡូវដាក់គុណសួរភក្តីគុណភក្តីសួរញោមវិញឧទាហរណ៍ថាថ្ងៃដែលគ្រូគេថាចង្អាយញោមធ្វើប៉ុនក៏មិនកើតការកូនក៏មិនកើតចេញតរស៊ីក្រៅផ្ទះឆ្ងាយផ្ទះក៏មិនកើតបើសិនជាថ្ងៃដែលគ្រូគេថាចង្អាយដាក់គុណភក្តីនៅពេញទេញោមនៅក៏បរិយឲ្យញោមទៅយកលុយកូនផ្ញើពីអាមេរិកកាំងមក20លានញោមទៅអត់ថ្ងៃចង្អាយនឹងទៅហ៎ព្រលឹមឡើងបើកភ្នែកមិនទាន់ដល់គាត់អាត្មាឡើយហ្នឹងហើយហើយចង្អាយឬក៏មិនចង្អាយព្រះលោកសំដែងទៅវាអត់មានថ្ងៃចង្អាយហើយក៏អត់មានលេខអក្រក់ដែរញោមអោគ្រូចិនគេថាណែយាយអាលេខនេះចង្អាយលេខនេះហុងសុយកូនយាយហ្នឹងតើត្រូវជាមួយលេខប៉ណេះប៉ណេះបានហុងសុយបើលេខប៉ណេះប៉ណេះមិនត្រូវគ្នាទេចង្អាយគេថាលេខ9ហុងសុយលេខ13ចង្អាយលេខ7ចង្អាយលេខ4ហុងសុយលេខ4លេខ9សត្វលេខហុងសុយខ្សែចិត្តអាត្មាមិនមែនគ្រូទេប៉ាន់លឺសូគេថាអញ្ចឹងលេខ9ហុងសុយមែនមែនយកខ្សែចិត្តណាលេខ9ហុងសុយលេខ13ចង្អាយបើលេខ9ល្អលេខ13ចង្អាយយាយយកលេខល្អឬយកលេខចង្អាយឆ្លើយលើយកលេខចង្អាយឬយកលេខល្អយកលេខល្អឥឡូវដឹកគុណភក្តីសួរវិញម្ដងចុះបើដឹកគុណភក្តីមានលុយ9លាននិង13លានដឹកគុណភក្តីឲ្យញាតញោមសួរញាតញោមថាញោមយកលុយ13លានឬយកលុយ9លានមកឆ្លើយមើលយក13លានចាំមិនគិតអាហ្នឹងវាចង្អាយបងញោមនេះសបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាมันមានចង្រៃនៅនឹងលេខហើយក៏มันមានចង្រៃនៅនឹងថ្ងៃខែនឹងដែរវាអាស្រ័យលើខ្លួនយើងព្រះលោកសំដែងតែអញ្ចឹងញោមហើយយាយៗខំស្ដាប់ធម៌ទេសនាទៅអីរាល់ថ្ងៃហ្នឹងបើស្ដាប់ឲ្យនៅតែជឿអញ្ចឹងព្រះលោកសំដែងតែនៅខ្លួនយើងយើងបដិបត្តិឲ្យសុខកើតសុខញោមប្រឹងរស់ស៊ីប៉ັດជាមានអត់មានណាឲ្យយើងសុខអត់មានណាឲ្យយើងចម្រើនក្រៅពីខ្លួនយើងកូនយើងដូចគ្នាដែរបើលោកគ្រូគេថាថ្ងៃនេះខែនេះឆ្នាំនេះលេខប៉ុណ្ណេះវាត្រូវគ្នាស្រឡាញ់គ្នាតរស៊ីប៉ັດជាមានប៉ុន្តែអាត្មាធ្លាប់ឃើញតែយកតាំងពីលោកធំធំមកយកតាំងពីអាចារ្យល្អដែលដេញពលាប្រកែនឹងការឲ្យខាន់ស្អែកមិនទាន់វាលែងគ្នាបាត់អាហ្នឹងមកពីអីដែរថាមិនមែនមកពីថ្ងៃខែនឹងទេគឺវាមកពីខ្លួនយើងអ្នកប្រព្រឹត្តអ្នកបដិបត្តិបបដិបត្តិនិយាយដាច់ពូនមីក្រូគេបាត់ឥឡូវឲ្យញោមអ្នកមីក្រូអំប្រឹងមើលមុខឥឡូវបញ្ជាក់យើងញោមប៉ុណ្ណឹងចុះណាចូលមកធွာយើងនេះវិញគឺកំលែងលបែងភ្នាល់ប្រផិតលបែងភ្នាល់នឹងនាំឲ្យវិនិច្ឆ័យបើវិនិច្ឆ័យសាបសូន្យរហូតដល់យុគជីវិតក៏អាចវិនិច្ឆ័យដែរមិនបានថាអញ្ចឹងកណាឃើញគេលែងលបែងក៏អង្គុយលែងធម្មតាមិនដែលឃើញពីណាស្លាប់ព្រោះលែងលបែងផង
ពេលដែលលេងវាមិនស្លាប់ទេប៉ិនក្រោយពេលដែលអស់ផ្ទះអស់ដីស្រែអស់គោកបីអស់អីទីពឹងនៅសល់តែខ្លួនតទេអាកាពះនេះវារើអាកាពើនេះវារះកាពះនេះវាឃ្លានហើយនាំឲ្យមនុស្សនឹងកើតកំណត់ធ្វើអីខ្លះយាយហេមិនកើតជំងឺទេកើតកំណត់ខូចណាញោមកាលពីមុនមិនចេះលួចនាំឲ្យមនុស្សនឹងវាចេះលួចពីមុនមិនចេះខ្លន់នាំឲ្យមនុស្សនឹងវាចេះខ្លន់ឃើញមែនមែនញោមពីមុនមកមិនចេះកាប់សម្លាប់គេនាំឲ្យមនុស្សនឹងវាហ៊ានកាប់ហ៊ានសម្លាប់គេដើម្បីរស់ដោយសារអីដោយសារតាអាល្បែងនឹងញោមអញ្ចឹងត្រូវកឹតផងណាញោមកឹតផងអញ្ចឹងបានព្រះលោកត្រង់ហាមក៏ត្រង់ហាមកឹតត្រេះរេះពិចារណាឲ្យមែនតែនអ្ហាមួយម៉ោងជាងហើយឥឡូវប៉ណ្ណឹងចោហើយទី1ចុងក្រោយគេនឹងបានបញ្ជាក់ទេគ្រាន់តែអបាយមុខ4យ៉ាងទី1ល្បែងស្រីល្បែងស្រាល្បែងភ្នាល់ទាំងឡាយនឹងការគប់មិត្តអាក្រក់នាំឲ្យយើងវិនាសសាបសូន្យគេឈ្មោះកត្តយុគពេលវេលារហូតដល់អាយុជីវិតបើចង់សុខចង់ចម្រើនក៏បីបដិបត្តិខ្លួនយើងឲ្យបានល្អគ្រប់គ្នាណាញោមសូមអនុមោទនាចាំប៉ុណ្ណឹងចោះល្មមសំគួរដល់ការវេលានឹងបញ្ចប់ប៉ុន្តែមុនបញ្ចប់ថាតាមនិគុណភក្តី២វិមាត្រសូមអនុមោទនាអីគេឲ្យថាតាមចាំថាតាមស្រវឹងនឹងជីវិតថាលើស្រវឹងនឹងជីវិតផ្លេចងប់ស្រវឹងនឹងទ្រពផ្លេចខ្លួនស្រវឹងនឹងភាពមមួនផ្លេចអនិច្ចំស្រវឹងនឹងកម្លាំងផ្លេចរោគស្រវឹងនឹងលោកមិនលោកណាស់ទេស្រវឹងនឹងលោកផ្លេចលេងស្រវឹងនឹងជំនាញផ្លេចប្រយ័ត្នស្រវឹងនឹងទ្រព្យសម្បត្តិផ្លេចសិលផ្លេចទានស្រវឹងនឹងមានផ្លេចក្រស្រវឹងនឹងការត្រាច់ចរស្រវឹងនឹងការត្រាច់ចរផ្ទេចផ្ទះផ្លេចសំបែងស្រវឹងនឹងប្រៃបើស្រវឹងនឹងក្មេងផ្លេចចាស់ស្រវឹងអ្វីទៀតច្រើនណាស់ផ្លេចកោតផ្លេចក្រែងស្រវឹងនឹងប្រៃប្រពន្ធគ្នាឯងផ្លេចម៉ែផ្លេចឪហើយមែនណាញោមបើគេស្រឡាញ់ប្តីប្រពន្ធគេខ្លាំងមួយឆ្នាំតាន់មកមើលម៉ែម្ដងផងអង្គុយមើលរមុកប្រពន្ធប្តីគេហ្នឹងមែនមែនញោមអញ្ចឹងកំហកប្រពន្ធកំហកកូនប្រសាឲ្យកូនយើងស្អាតពេកវានាំមកផ្លេចយើងល្មមល្មមបានហើយណាប៉ណ្ណឹងចោះសូមអនុមោទនាអាយ៉ាងធម្មទេសនារិបធរទេសនាហង្សរីខ្ញុំកូនអាត្មាភីសេតាបានសម្ដែងមកហើយសមត្តាក៏នឹងបញ្ចប់ដោយគិរវៈសង្ខេបបែបផ្លៃទៅប៉ុណ្ណេះប៉ុន្តែមុននឹងបញ្ចប់ប្រសោប្រសិទ្ធិពរបវរមហាប្រសើរចូលកើតកើនចម្រើនមានដល់ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទសាទស័ពរោះប្រុសស្រីសម័យផ្ដើមទានប្រទានឯកថាបានជួបប្រសពប្រទះតនឹងសក្តិសុខសក្តិចម្រើនកើនប្រយោជន៍គ្រប់ប្រការខ្ញុំកូនអាត្មាសូមលើកហត្ថាប្តឹងដល់អស់ពពួកទេព្រាគឺទាំង8ប្រអិនប្រព្រំវិយមកាលវិចតឡោកបាលជាកសិនសាស័យវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិស្ថិតក្នុងលោកីចោះជូនពរជ័យជាមួយអាត្មាប្រសិទ្ធិពរជូនញោមតប្រុសស្រីសូមមានសេរីលៀបសុខខំរកស៊ីកើកាលវិលគុំតិចតិចុំជោគជ័យយាសូមមានសពទ្រពក្នុងផ្ទះកំឲ្យមានខ្វះចានស្លាប់ព្រាឆ្នាំងដីឆ្នាំងដែកវែកតុងវាកៅពីងតលការម៉ាស៊ីនដែរសូមឲ្យមានម៉ាស៊ីនភ្លើងម៉ាស៊ីនត្រជាក់សឡុងមានថ្នាក់ទូដាក់មញ្ញេទូរទស្សន៍កង្ហារបាក់ការសរសេរតុកកង់ផ្លាកគេក៏ឯងបាត់ផ្ទះធំសំគ្រឿងសង្ហារឹមសេះគោមានតឹមមិនប្រកសត់ញាំងកលរណោះកំឲ្យអត់ប្រទេសចប់ប្រត់ចប់មានវែងខ្លីមានប៉ែលញញួរដឹងមានផឹងកំបាត់មានពលិះខ្វាត់ពថាវដៃសង្រែកកាត់រហັດកៃត្រល់ខ្នាល្អីកណ្ដៀវខ្វាងទេសតទៅក៏សូមមកយកប្រុសស្រីទាំងអស់មានសំណាងសំណល់សល់សាងពីពេញដៃទេវតាប្រទានដៃត្រជាក់បសិនជាអស់លោកអ្នកចង់ដាំអ្វីជីមកទេក្រួយខ្នោខ្ជាយខ្ទឹមខ្ញីរមៀតស្លឹកក្រែងមានមិនខ្វះមានតាំងពីដងមនោស្វាយសៅម៉ៅកពីមានខ្ជាយចាស់សម្ដែងលហុងបន្ទងបាក់កកោឆ្ងាញ់ណាស់លីនឹងជ័យខ្ជាយញោមញោមម៉ាកកោឆ្ងាញ់ណាស់លីនឹងជ័យខ្ជាយណាយីថ្ងៃក្រោយបើទេពេលប្រឹកអីស្លោកកោម្ចាស់នេះមើលយើងណាកកោឆ្ងាញ់ណាស់លីនឹងចៃខ្ចីមានគ្រឿងស្លៀកពាក់អលង្ការកៅចិញ្ចៀនត្រាកងខ្សែដៃឡោមឡាញ់ហូលគោមហូតពីកៃកៅអាវម៉ូតថ្មីនាឡិកាកវលតំហូគូនឹងកងដៃមាសបិចកែឆ្នៃកៅអាយ៉ាតទៅសុំឲ្យរស៊ីសំតាមប្រាថ្នាសាឡានវិឡាលុយវល់ពីងសត្រូវទាំងឡាយសូមពង្រៀងឲ្យទៀងទៅជួបនឹងមង្គលជ័យឲ្យមានសុខមានសេរីសួស្តីជួបតែនឹងព្រះច្បាស់តែនឹងធម៌ប្រកបទៅនឹងពុទ្ធពរ4ប្រការពរមួយអាយុ
có sông mà nhông nhiệt bọc xây lúc đây ta miên phải chân là mê dụ dân dụ chiêng rồi và xa chiêng rồi bà và xa chặt và hai lực giấy chặt và hai lực ta chặt hốt tôi lúc nhiên là khăm chê là bố khăm khôn là bách môi toàn là bách vườn thâu chắc sợ mình câu thương mình bạc sạch mình chú ý mệt mình sử dụng cầm lăng mình thay bò phi và nặng ở miền bò sử dụng cái chợt chai sạp bọc hồ là phong cua chỉ tí coi con bạch bất là mơ mưu này mà nụp phong tế bà đà sạp nổi sạp sen là o mọt món và con mưu mặc non xong là xóa con mưu tình trình cao xong là mốc mốc ở nhâm và bầm bây đưa ra xoay bầm bếc và con mưu tập này này là chỉ cái chắc mà con mưu mà sắc sắc tuần đôi chỉ xâm lây ri ai xâm lây ở phía rốt hạc bây đôi chỉ xa là ca rứ có đà ra rẽ xmây đà rứ có đà ra rẽ xmây đòn xâm xâm cây mà tha chàm chân thay dù nửa khám ai cái chân sạp đáy cục cục nìa bò bay sọc hạ sọc cai sọc bài chia sọc tăng bị đếch sọc tăng bị đá sọc tăng bị thua đồng náu bị tì chất bằng tì ngay bà tà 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 lâu tất ở miền cà nâu cập bao ô quá bao chung cho từ bình tầm móc bay bà tà mà tà lâu cốt ở miền là móc mà tô sạc lâu lan tâu tàm sạc đầy bà tà phò buôn bà lẹ ở miền cầm lang cai nơi cầm lang sạc thiêng liêu cla cốt tà phò buôn sạm bát bay sạm bát mà nụ sạm bò thôn thiên sạm bát tê bà đà rụt là o nơi sạm bát bèn pin chật than ở lột tốc cốt tà phò buôn sạm bát bay ở đây trọt chàng bà pi bà ca bà sân ná nhô nhiết cốt bà rì sát xa sạp bà rọc rò srei sạm mây đàm tiên tiên kè than con phong sạch chá bà ná chọn bàn nâu sầm bát na rô bẹp co na mô nô cơ xóm bàn sầm rạch đô sẽ cái đây nhôm nhiệt bật na xong ạ nô mô tình ni ai dâng thơ mà tê sà na rì bà thơ tê sà na hăng rì khi ông bà con à thơ máp hìa sẽ ta bàn sầm đầy màu khói sạc mặt ta cần nó bị chóc đôi kỳ vẹt sẵn khai bạc lây tụi này ai anh vế ế văng.